Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекураҫӑсем! Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Эпир паян сывлӑхлӑ пурнӑҫ йӗрки ҫинчен калаҫас терӗмӗр. Ҫавӑнпа хамӑр студие тухтӑра, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ врачне Людмила Семеновӑна йыхравлас терӗмӗр. Ырӑ кун пултӑр. Сывлӑх сунатпӑр пурне те. Сывлӑх ҫинчен калаҫас пулсан чӑнах та сывлӑх вӑл чи пысӑк ырлӑх. Турӑ панӑ, ҫут ҫанталӑк панӑ, атте-анне панӑ ырлӑх. Ҫавна чӑнах та упрама вӗренмелле. Ахальтен мар ӗнтӗ сывлӑх суннӑпа сывлӑх суннӑ чухне халӑхра яланах каланӑ ырлӑх, сывлӑх тенӗ. Ҫапла эпир ӑна пурте пӗлетпӗр. Анчах та сывлӑха упрама, мӗнле упрамаллине пӗлсех каймастпӑр. Шӑпах ҫакӑн ҫинчен калаҫӑпӑр та эпир паян. Телеграфҫӑсем ыйту кӗтеҫҫӗ кӑларӑм пуҫламӑшӗнче паллаштарсамӑр чӑтӑрхашӑн мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр пирӗн телеграфҫӑсем валли? Ыйту тенӗрен пӗр ҫам пек кӑткӑс самант каласа парасшӑн ӗнтӗ. Эпир хам врач пулнӑ май 25 ҫул ытла 30 ҫулта теме пулать ӗнтӗ ӗҫлесе пыратпӑр пурнӑҫра. Тӗрлӗрен тапхӑрта, тӗрлӗрен чирлӗ ҫынсемпе, тӗрлӗ чӑнах та специальность пирки ӗҫленӗ. Пӗр вӑхӑтра, 20 ҫул каялла, эпӗ терапи уйрӑмӗнче ӗҫлеттӗмччӗ. Ҫавӑнта ирхине палатӑна кӗтӗм обход тума. Ирех ӗнтӗ пӗр хӗрарӑм чирлӗ ман. Чирлӗ хӗрарӑм куҫҫулӗпе хӗрсе ларать. Мӗн пулнӑ-ха сана тетӗп. Истори болезнь тытнӑ ӗнтӗ хӑйӗн кӗнекине хӑйӗн. Ах, тухтур-ҫке кунта мӗн кӗрсе ларнӑ манӑша тет. Пуҫӗ те пур, ӳчӗ те пур, хӳри те пур вӗт-ха, тем пысӑкӗшскер тет. Ӑҫтан кӗрсе ларнӑ-ха манӑша, хӑҫан ҫӑтса янӑ-ха эп ӑна тет, ҫав япалана тет. Вара пӑхрӑм та тытрӑм та кӗнекене. Ку теп, хӑвӑн орган вӗт-ха вӑл теп. Ма ҫавӑнтан питӗ хӑратӑн теп. Ма-ха унта ҫырнӑ тесе тет. Пуҫне те, ӳтне те, хӳрине те ҫырса кӑтартнӑ тет. Мӗн пысӑкӗш ларать тет. Ҫав органа кам пӗлме пултарать, кам пире ҫак тупсӑма каласа парать паянхи кун, ҫав ҫынна питӗ маттур тесе каласшӑн ӗнтӗ. Ҫав ҫынна питӗ лайӑх акӑ пирӗн парне пулать. Мӗнле парне-ши ку? Кӗнеке «Медовый букварь». Акӑ пирӗн сывлӑха упрама ҫут ҫанталӑк панӑ япала. Пыл, пылпа мӗнле сипленмелли, ӑна мӗнле упрамалли, ӑна мӗнле туянмалли, мӗнле усӑ курмалли ҫинчен пӗлтерекен ҫакӑ «Медовый букварь» ятлӑ кӗнеке. Ҫавӑн тупсӑмне пултаратӑр пулсан, вӑл пирӗн кашни ҫыннӑнах пур, пирӗн ӳтре ларакан, пире пулӑшакан орган, Пуҫӗ те пур, ӳчӗ те пур, хӳри те пур унӑн. Тӗлӗнсе каймалла ыйту. Парне те питӗ лайӑхскер, усӑллӑскер. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, сиртен эпир тӗрӗс хурав кӗтме пуҫларӑмӑр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ яланхиллех 57 29 56 шӑнкӑравлӑр тӑрӑхасшӑн. Унсӑр пуҫне те ыйту та пама пултаратӑр. Пирӗн умра тухтӑр ларать-ҫке-ха, ун пекки час-час пулмасть. Тӑрхасшӑн шӑнкӑравлӑр пирӗн пата. Людмила Валерьяновна сывлӑхлӑ пурнӑҫ йӗрки тетпӗр. Ялан илтетпӗр эпир ӑна. Сывлӑха упрамаллине те питӗ лайӑх ӑнланатпӑр. Анчах мӗн пытарнӑ-ха ҫак сӑмахсем хыҫне? Мӗнле ӑнланмалла ӑна сывлӑхлӑ пурнӑҫ йӗркине? Эпӗ ҫак калаҫӑва хамӑн сӑвӑ йӗркисемпе пуҫласшӑн. Мӗншӗн тесен... Эсир сӑвӑсем те ҫыратӑр. Сӑвӑсем те ҫырат. Ман ҫакӑн пек кӗнеке тухрӗ. Вырӑсла, пачах та ун пек вырӑсла пулсан та чӑвашла йӗркесем те Турӑ мана ярсах парать пулмалла. Пурнӑҫ ҫинчен шухӑшлаттаракан ыйтусем те ҫынсем параҫ. Ҫавсене хуравлама ялан шухӑш таҫтан ҫӳлтен килнӗ пек туйӑнать. Ҫавсем сӑвӑ йӗркене ҫырӑнса пыраҫ. Ку вырӑсла милосердие благородство тетпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех чӑвашла сӑвӑсем, сӑвӑ йӗркисем пур. Ҫавна каласшӑн сире. Хаклӑ тӑвансем, шухӑшлар-ха тӑван кӗске пурнӑҫ ҫинчен. Мӗн валли тӑрмашатпӑр ялан ҫӗр ҫинче? Ӗненетӗп пӗрекеленмиччен, утмалла ҫӳлти Турӑ ҫути куриччен. Кашни ҫын хӑйӗн утӑм, хӑйӗн ҫул. Ҫавӑнпа пурне те ырӑ сун. Турӑ панӑ вырӑна ҫеҫ тупасчӗ, унӑн пиллӗхне тирпейлӗн упрасчӗ. Ҫак йӗркесем, ман шутпа, сывлӑхӑн тупсӑмӗ, сывлӑхӑн чӑнах та чӑн-чӑн тӗллевӗ. Мӗншӗн тесен эпӗ хамӑн ӗҫре ку таранччен каларӑм-ха 30 ҫул хушши ӗҫлесе пыратпӑр тӗрлӗ ҫӗрте медицинӑра. Халь те пулин хам ӗҫре шутлатӑп та, чӑнах та черетре ларакан ҫынсем тепӗр чухне пыраҫҫӗ, харкашма пуҫлаҫ, тепӗр чухне чунӗсем тулӑшаҫ пуль. Чирлӗ вӗт-ха. Чирлӗ ҫыннӑн ӳчӗ кӑна мар, чунӗ те чирлӗ. Ҫавӑнпа эпир ӑнланма тӑрӑшатпӑр. Вара эп вӗсене чӑнах та чӗнсе кӗртетӗп, коридора тухса калаҫатӑп. Шутлӑр-ха, тӑвансем теп, эпир теп ырлӑх патне килнӗ тепӗр. Мӗншӗн тесен сывлӑх чи пысӑк ырлӑх. Ырлӑха усалпа илейместӗр теп. Ан шавлӑр, ан харкашӑр пӗр-пӗрне, ан кӳрентерӗр теп. Ҫавна вара шухӑшласа чӑнах та ҫынсем тӗлӗнмелле шухӑша каяҫ. Эп калатӑп, эпир вӗт-ха ырлӑхне ҫав мӗнле калас ӗнтӗ, меслечӗсене, медицина меслечӗсене ҫырса паратпӑр пурне те пӗр пек, стандарт тетпӗр эпир хальхи вӑхӑтра. Анчах та пӗрисем хӑвӑрт сипленеҫ, ырӑ ҫынсем ытларах ҫам пеккисем. Теприсем темӗн те тӑватпӑр ӗнтӗ. Хамӑр тӑван ҫын пекех пурне те курас килет, кашни чирлӗ ҫынра курас килет хамӑн аттене, хамӑн аннене, аппа, пичче тетпӗр ӗнтӗ, хамӑр ывӑл, хамӑр хӗрсем пек туйӑнаҫ вӗсене, тӑван пек йышӑнатпӑр ӗнтӗ. Анчах та пуртех чӑнах та ҫав териех тӳрех ӗнтӗ сипленеймест. Мӗншӗн тесен каласшӑн ӗнтӗ, паянхи чир вӑл, паянхи вӑл пурнӑҫри мӗнле калас, чӑтса ирттермелли тапхӑр вӑл. Ҫав чӑтса ирттермелли тапхӑра шухӑшласа ирттермелле. Тӗрӗс сипленсе, тӗрӗс хамӑра хамӑр упранса, мӗнле те пулин йӗркелесе пырмалла пурнӑҫа. Ҫавӑнпа каласшӑн, вӑл вара ҫак тапхӑра паян хамӑрӑн ирттермелле, тӳссе, ӑнланса, шухӑшласа. Ҫынна айӑпламалла мар, врачсене те айӑпламалла мар. Ҫав шухӑшпа 90-мӗш ҫулсенче питӗ Ҫавӑн пек кӑткӑс вӑхӑтсем пулчӗҫ ун чухне. Эпӗ пӗрремӗш хутах илтрӗм Оптинский старцы теҫ ҫавсем каланӑ сӑмаха итлерӗм. И питӗ мана тӗрӗслӗ, вырӑнлӑ пек туйӑнчӗ. Вӗсем калаҫ, эпир чирлесен килте выртмалла мар теҫ вӑл. Килте выртма вӑл хӑвна хӑв сиен кӳни пулать. Сипленме Турӑ тухтӑр панӑ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа больницӑна тухтӑр патне каймалла теҫҫӗ. А если сипленеймесен, темле те урӑхла та пурнӑҫ ҫаврӑнса тухсан вара тухтӑр айӑпламалла мар, вӑл пирӗн пурнӑҫӑн тапхӑрӗ тет. Ҫавна ӑнланса, шухӑшласа тӗрӗс ирттерме пултарсан тепӗр кун, ыран кун тата ҫӑмӑлрах пулма пултарать, тата телейлех пулма пултарать, сывлӑх та хушӑнса пырать. Питӗ лайӑх, тӗплӗ, чунлӑ ӑнлантарса паратӑр. Илтме, итлеме кӑмӑллӑ. Телекуравҫӑсене те итлесе пӑхар-ха. Вӗсем те хутшӑнасшӑн пирӗн калаҫӑва. Алло, итлетпӗр сире. Ыр кун пултӑр. Ырӑ кун. Ага, итлетӗп. Эпӗ панӑ вопрос вӑл жёсткий пузырь тесе шутлатпӑр. Так, кун пек тӗрӗсех пулмарӗ-ха. Ҫавӑнпа юнашарах тепӗр орган пур. Ват хӑмпи тесе каларӗ пирӗн телекуравҫӑ, анчах та хуравӗ... Патнерех, патнерех, ҫывхаратӑр, ҫывхаратӑр. Тепӗр шӑнкӑрав итлесе пӑхар, кунта черетленсе кайма пулать. Пӗр хурав кашни телекуравҫӑран пӗр хурав. Хальлӗхе тӗрӗс мар, малалла кӗтетпӗр. Тавтапуҫ сире шӑнкӑравласа ҫитнӗшӗн. Тепӗр хут калатӑп, пирӗн хӑнана эсир паян хӑвӑра кӑсӑклантаракан ыйтусене те пама пултаратӑр. Телефон номерӗ экран ҫинче халӗ 729 56. Сӑввине вуларӑмӑр, ӑна пурнӑҫпа ҫыхӑнтартӑмӑр. Вот эсир Шупашкарта ӗҫлетӗр. Унта сирӗн пата ялсенчен те килеҫҫӗ пуль, хулара та чӑваш нумай. Эсир тӑван чӗлхепех калаҫатӑр-и тухтӑрсемпе? Ыратакан ҫыннӑн, ват ҫыннӑн, сӑмахран, чирне ӑнлантарса пама та чӗлхе ҫитермелле-ҫке-ха. Ӑна йывӑр ӗнтӗ ӑнлантарса пама ман шутӑмпа. Эпир хам те Муркаш районӗнче, Сӗнтӗр ялӗнче, Сӗнтӗр шкулӗнче вӗреннӗ. Ҫавӑнта пирӗн хисеплӗ атте-анне пулнӑ. Вӗсем пире чӑваш чӗлхине вӗрентнӗ. Пирӗн Сӗнтӗр ялӗ кӑштах ытларах вырӑсла та калаҫса ӳснӗ ӗнтӗ. Но чӑваш чӗлхине эпӗ ҫавӑн пек тимле. Ҫын пек пикенсех вӗрентӗм ӗнтӗ. Ҫавна каласшӑн, манӑн атте питӗ хисеплӗ ҫынччӗ. Сундырский совхозра главный инженер, тӗп инженер пулса ӗҫлере. Вӑл пире питӗ кӗнекене ӑс-тӑн пухма вӗрентетчӗ. Вӑл калатчӗ, пур енчен те коммунист пулнӑ май, кам-ха эпӗ ӗҫлеме пултармасан ҫак ӗҫе тесе пӗр ӗҫрен те хӑраса тӑмастчӗ. Ҫавӑн пек йӗркепе коммунизм, социализм общество йӗркипе вӗрентнӗ. Ани ман вара пулнӑ пирӗн ӗненекен ҫын пулнӑ. Ӗненекен пулнӑ пирки вӑл яланах пире вӑталӑх пурнӑҫа вӗрентетчӗ. Вӑталӑх пурнӑҫра ҫын пуйса та кайман, выҫса та вилмен тесе калатчӗ. Ҫав сӑмаха питӗ астуса юлнӑ эпир. Вӗсен ирӗкӗ пулнӑ манран тухтӑр пулса ҫам пек ҫынсене ырӑ туса, сиплесе пыма пире пиллесе мана пиллесе хӑварчӗ Людмила Валерьевна, ҫапах та сирӗн темле ват ҫынла ӑс пур пек туйӑнать. Сирӗн ҫумра ватӑ ҫынсем те пулнах Ватӑ ҫын пулнӑ. Пирӗнпе асанне пурӑннӑ. Асанне пурӑннӑ, атте-анне ӗҫленӗ, вӗсем чӑнах та питӗ нумай ӗҫленӗ. Эпир асаннепе пурӑннӑ. Асанне хӑйӗн ҫав халӑх ӑс-тӑнӗпе пире вӗрентнӗ. Ҫав тери вӑл вӑхӑтсенче ытлашши образованисем пулман. Асанне те пире тур йӗркипе, ӑс-халӑх ӑсӗпе вӗрентнӗ. Асанне калатчӗ, асанне калатчӗ, хамӑр пурнӑҫ хамӑр йӑнӑшпа кӑна пурӑнса ҫитерсе тӗрӗс утма пурнӑҫ ҫитмест тетчӗ вӑл. Ҫын ӑсӗпе, ҫын йӑнӑшӗпе пӑхса вӗренер тетчӗ. Ҫавна калани чӑнах та асаннен сӑмахӗ питӗ, питӗ вырӑнлӑ пек туйӑнать. Ман тата ҫак сӑвӑна каласа хӑварас килет. Аннесем ҫинчен ман сӑвӑ пур чӑвашла. Ҫавна та кӑшт кӑна икӗ йӗрке каласа хӑварасшӑн икӗ куплет. Хаклӑ аннеҫӗм, пире каласам, Ӗҫлетӗм пӗр вӗҫӗм, ӑҫтан вӑй тупан? Пӗлӗтсем те ҫӳлте хушӑран ҫухалаҫҫӗ, ывӑнсан хӗвел те уйӑхпа ылмашаҫҫӗ. Анне ҫеҫ пӗрмай утӑмлать кунӗпе, ыр тунӑ нумай ӗҫчен аллипе. Ах, чунӗ тата ылтӑнран та пуян, кирек кама та хурлӑхран хӑтаран. Ҫавӑн пек аннесем пулнӑ, ҫавӑн пек тӑвансем пулнӑ пирӗн йӑхра, Ҫавӑнпа эпӗ питӗ ҫавӑнпа каласшӑн эпир хамӑра хамӑр ҫӗр ҫинче пӗр пушӑ вырӑнта ҫавӑн пек пулма пултараймастпӑр. Пӗтӗм ҫак шухӑшсене, ӑс-тӑнсене чӑнах та ырлӑх, чунсене ҫавсене вӑл тӑван йӑхран килет, учительсенчен килет. Вӑл килет чӑнах та пирӗн хамӑр юлташсенчен килет. Ҫавна каласшӑн ман питӗ хамӑр учительсене, ман Сундырский, Большесундырская средняя школа тетпӗр, ҫавӑнта классный руководитель Кондратьев Николай Антонович пулнӑ. Эпӗ йӗлтӗрпе чупнӑ. Эпӗ йӗлтӗрпе чӑнах та кандидат мастера спорта пулнӑ, ҫак Чӑваш Республикине хӳтӗленӗ. Ҫавӑнта пире Олимпиадӑна та Мускава кайса хатӗрленесшӗнччӗ. Ҫавӑнта Мускавра больницӑра пире сывлӑх тӗрӗсленӗ вӑхӑтра аслӑ классенче тӑххӑрмӗш класра Эп ҫавӑнта питӗ врача хисепленӗ пирки питӗ юратрӑм тухтӑр ӗҫне. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара спорта, пысӑк спорта каяс темерӗм, тухтӑр ӗҫне вӗренес терӗм. Ҫавна каласа хӑварасшӑн. Вара медицина факультетне кӗрсе ҫакӑнта вӗренме пуҫласа ултӑ ҫул хушши вӗренсе тухрӑмӑр. Унта та пирӗн ырӑ учительсем питӗ нумай пулнӑ, тӗслӗхсем. Ҫавӑнпа шутласшӑн, паллах, ҫав ырӑ тӗслӗхпе, ырӑ учительсемпе пирӗн Пуян тӑнлӑ учительсем питӗ нумай медицина факультетӗнче, Чӑваш халӑх университетӗнче. Ҫавсенчен Вӗренес текен ҫыншӑн йӗри-тавра яланах вӗрентекен тупӑнать. Телекураҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, итлесе пӑхар-ха вӗсене. Алло, эсир уҫӑ эфирта, ырӑ кун пултӑр. Алло. Итлетпӗр. Мен эп да. Алло. Итлетпӗр, итлетпӗр. Хурав парас. Ку мӗн ыйту экран тиею ача пек. Мӗнлерех тетӗр-ха? Лайӑх илтӗнмест кунта вырӑнта та. Хӗрарӑм тиею апа. Пирӗн ҫак органа питӗ интереслӗ, чӑнах вӑл чӑн-чӑн ӳт варринче тӑрать вӑл. Пурин те пур, арҫынӑн та пур, хӗрарӑмӑн та пур, пуҫӗ те пур, ӳчӗ те пур, хӳри те пур. Пӗчӗк мар вӑл орган, ялан ӑна тӗрӗсленӗ чухне пӗтӗм ҫавӑн пек малерех вӑталах сантиметрсемпех лайӑх кӑна ӑна курса питӗ интереслӗ ӑна тӗлӗнмелле ҫырса параҫ. Ҫавӑнпа вӑл тупӑнмалла пек туйӑнать. Шухӑшласа пӑр-ха тепре. Передача вӗҫне, вӗҫне ҫитиччен шухӑшласа тупсӑмне пӗлетӗр пуль тес шутлатӑп. Пире лайӑх та илтӗнмерӗ-ха. Лайӑх илтӗнмерӗ. Хӗрарӑм органӗ тет вӑл. Аха, ӑнланмалла. Ӑнланмалла. Калар мар ҫын та пур тесе. Аха. Людмила Валерьяновна, эсир хӑвӑр кашни куна. Мӗнрен пуҫлатӑр? Кашни куна мӗнрен пуҫласшӑн? Мӗншӗн Сирӗн ҫемье. Эпӗ каларӑм, эпӗ халь спортпа ҫыхӑннӑ пул терӗм. Манӑн пурнӑҫра тата питӗ пыр ырӑ тӗслӗх пулчӗ. Ырӑ тума пулӑшса пыракан ман питӗ ман тӗп ҫын темелле пек, питӗ юратнӑ, питӗ хаклӑ ҫын ман мӑшӑрӑм пур, Семенов Владимир Михайлович. Ӑна пӗлетӗр пуль, ентешлӗх, Патӑрьел ентешлӗхӗн пуҫлӑхӗ вӑл тата ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен аслӑ тренерӗ. Эпир пӗрле икӗ спортсмен пӗрле пурнӑҫра пӗрле пулма Турӑ пулӑшнӑшӑн эпӗ питӗ тӗлӗнтӗм те, чӑнах та мӗнле шутларӑмӑр. Вӑл та обществӑллӑ ӗҫӗпе питӗ ҫакӑн пек активлӑ пурнӑҫпа пурӑнать. Эпӗ те ҫавӑн пекех тесе шутларӑм. Иксӗмӗр пӗрле пӗрлешнӗ пулсан пирӗн чӑнах та мӗнле калаҫ ӗнтӗ ӑслӑ ҫынсем. Икӗ ҫавӑн пек активлӑ ҫынсем хутшӑнсан пурнӑҫра пӗрлешсен вӗсен ҫемйишӗн кӑна мар, обществӑшӑн те, халӑхшӑн та, ҫывӑх ҫынсемшӗн те ырӑ ӗҫшӗн пурӑнмалла теҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир ҫавӑнпа Владимир Михайловичпа иксӗмӗр ирех тӑратпӑр, вӑрман хӗрне утатпӑр. Халь ӗнтӗ пирӗн пирӗн ҫакӑн пек ҫулсенче ытлашшиех чупсах кайма юрамасть те ҫӗлӗксене чупаттӑмӑр чирхине тӑрса. Ҫавӑнта ҫитетпӗр вӑрман хӗрне. Вӑрман хӗрринче вара хускалма пуҫлатпӑр пӗтӗм кӗлеткесене хускатса ямалла, юнсене ҫӳретмелле тетпӗр чӑнах та. Вӑл ҫут ҫанталӑкра та вӗт-ха юхан шыв юхать вӑл хӑйӗн ҫыранӗсене, хӑйӗн тӗпӗсене хӑйне хӑй ҫавӑн пек сиплесе тасатса пырать. Ҫавӑн пекех эпӗ мӗнсене те, тӑвансене те, хамӑн чирлӗ ҫынсене те ӑнлантаратӑп. Мӗншӗн хускалмалла? Мӗншӗн чӑнах та пурнӑҫра ҫавӑн пек хӑвӑртан килекен япала вӑл сывлӑх теп. Мӗншӗн тесен хускатса янипе пирӗн шалта юн ҫӳреме пуҫлать. Юн ҫӳресен юнра тем те пур кирлӗ япала пӗтӗмпех юнра. Ҫав юнсене клеткӑсем те пӗрӗнте, органсем те пӗр, ҫавсене ют, ют клеткӑсем пирӗн пӗтӗмпех кирлине илсе юлаҫ, кирлӗ марне каялла параҫ. Ҫавӑн пек япалапа тасаласа, сыв, сипленсе, сывалса пырать. Хӑйне хӑй вӑл пирӗн ют, ют пӗвте пӗрӗнте уралӑсем, пуҫсем пӗтӗмпех йӗркеллӗ уҫӑ пулма, сипленме ҫакӑн пек хускални питӗ кирлӗ. Ҫавӑнтан пуҫлатпӑр. Унтан шыв ҫиҫмелле тетпӗр, таса шыв, вӗретмен шыв чӑнах та пус шывӗ пулать-и вӑл, ҫӑлкуҫ шывӗ пулать-и, ҫавна вӗретмен шыв ӗҫмелле ытларах тетпӗр ӗнтӗ. Апатне тата мӗнле ҫимелле теҫ. Апатне ҫимелле тетпӗр, виҫеллӗ ҫимелле. Хӑшӗсем калаҫ, мӗн-ха вӑл виҫеллӗ теҫҫӗ. А виҫеллӗ теп, вот ҫӑкӑр та ҫӑкӑрсӑр пурӑнма ҫук. А ҫӑкӑрне те ытлашши ҫисен вӑл та ытлашши усӑллах пулмасть. Шыв та тепӗр, шывсӑр пурӑнма ҫук. Шывне те ытлашши ҫисен, ӗҫсен вӑл та сиенлӗрех пулать. Ҫавӑнпа вӑл хӑйӗн те, мӗнле калас, пирӗн организм вӑл хӑйне хӑй чӑнах та систерсе пырать пире. Ҫавна кӑштах туйма кӑна пӗлмелле. Ҫавӑнпа каласшӑн, пурнӑҫра вӑл тӗрӗс виҫеллӗ пурӑнсан пуринчен те терӗмӗр халь ӗнтӗ. Халь хамӑр больницӑна каласа хӑварасшӑн те, эпӗ чӑнах та пысӑк телей тесе шутлатӑп. 15 ҫул хушши тӗп хула тӗп больницинче ӗҫлетпӗр. Центральная городская больница тетпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнта ман питӗ ырӑ тӗслӗх тӗп врач Телина Валентина Андреевна пулчӗ. 15 ҫул каялла йышӑнчӗ вӑл пире, мана йышӑнчӗ, физиотерапи уйрӑмне йышӑнчӗ. Ҫавӑнта эпӗ питӗ Хама телейлӗ тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен Валентина Андреевна вӑл чӑнах та Раҫҫей тава тивӗҫлӗ врач вӑл. Тата пур енчен те тӗслӗх, ырӑ тӗслӗх вӑл. Хӗрарӑм енчен пӑхсан та, врач енчен пӑхсан та, вӑл пире унчченех вӑл совет вӑхӑтӗнче мӗнле ҫынлӑх, мӗнле йӗркелӗх, мӗнле этемлӗх ҫакӑн пек пирӗн профессинче кирлӗ пулнӑ, ҫав меслетпе ҫав йӗркепе вӗренсе хӑварнӑ. Ҫав пирӗн хальхи пурнӑҫра пулсан та урӑхла тӗллевсем пулма пултараҫ, урӑхла мӗнле шухӑшсем те пур темелле пек. А ӑшра ҫакӑн пек Валентина Андреевна вӗрентсе хӑварнӑ. Вот мудрый руководитель тепӗр. Эпир ҫак кӗнекере питӗ пирӗн юбилей вӑхӑтӗнче эпир ҫак кӗнекене ҫырса кӑлартӑмӑр медицина ӗҫченӗсем ҫинчен те ак Валентина Андреевна пирӗн мудрый руководитель тесе ахальтен каламарӑмӑр, ӑна пурте ҫам пек тесе шутлаҫ. Кам ӑна паллать ҫапла? Пурте пӗлеҫ, республикипех пӗлеҫ ӑна. Хальте пулсан вӑл, хальте пулсан вӑл пенси ҫине тухнӑ пулсан та килте лармасть. Мӗншӗн тесен ӑслӑ ҫынсем калаҫ. Турӑ та калать ӗнтӗ, священниксем те пирӗн чиркӳ ҫыннисем те калаҫ. Эпир ҫӗр ҫинче хамӑршӑн кӑна пурӑнма килмен теҫ. Пенси ҫине тухсан та, кану вӑхӑтне тухсан та хамӑршӑн кӑна пурӑнмалла мар теҫҫӗ. Ҫакӑн пек вара эпир ҫак кӗнекере. Вот медицина ҫыннисем ҫинчен ҫырса кӑтартрӑмӑр сӑвӑсем, сӑвӑ йӗркисем. Ҫавна каласшӑн, хальхи вӑхӑтра чӑнах та ырӑ ҫынсем питӗ нумай килсенче лараҫ. Унччен вӗсем пур енчен те хастар пулнӑ, маттур пулнӑ. Халь калаҫ вӗсем, пире пӗрлештерекен вӑйсем сахал теҫҫӗ. Пире пӗрлештерсе эпир калатпӑр, килте ан ларӑр. Ҫакӑн пек сывлӑх ушкӑнӗсем пӗр хӑвӑр... Пур республикӑра, Шупашкарта та ун пек сывлӑх Аха, сывлӑх ушкӑнӗсем хатӗр майлаштарса ярӑр теҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе ырӑ ӗҫсем тӑвӑр тесе каласшӑн ӗнтӗ пурне те. Людмила Валерьяновна, каллех телеграфсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, вӗсене итлесе пӑхарах-ха. Эсир ҫав таранччен илемлӗ те кирлӗ сӑмахсем калатӑр пулин те калаҫӑва татсах. Алло, итлетпӗр сире, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ ир пултӑр. Марина, Людмила Валерьевна, эпӗ хуравне ответлес тетӗп. Тархасшӑн. Поджелудочная железа теҫ пырна. Питӗ маттур, питӗ маттур, Эсир кам чӑнах та. пулатӑр? Сирӗн ядра та пуҫ. Ӑҫтан эсир? Эпӗ Шупашкартан. Алевтина Тельцова теҫҫӗ мана. Алевтина. Алевтина Тельцова. Эпӗ сана питӗ лайӑх паллатӑп. Эсӗ медсестра пулса ӗҫлетӗн Патӑрьел маттур хӗрачи. Алевтина Тельцова парне сире медовый букварь. Так, ҫакӑн пек. Сире те. Аха. Алевтина маттур, ҫавӑн пекех ырӑҫсем малалла та пӗрле пулса пӗрле ырӑҫсем тӑвасчӗ. Алевтинӑна каласа хӑварар, чи малтанах саламлатпӑр. Пирӗн пата ҫак парнене илме Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килме пултаратӑр. Паянах. Паян май ҫук пулсан урӑх чухне. Ҫавӑн пек эпӗ каласа хӑварасшӑн, вот халь хамӑн кӗнеке пирки ман ҫемье, ман ҫемьере вот ак Владимир Михайлович Семенов терӗм ӗнтӗ вӑл, тава тивӗҫлӗ. Чӑнах та вӑл тренер шутланать чӑвашсен. Манӑн ывӑл, хӗр пур, мӑнуксем виҫӗ мӑнуксем. Ҫавӑнпа ырӑ тӗслӗхсем калас пулсан чӑнах та эпир каласшӑн те хальхи вӑхӑтра эпир питӗ активлӑ пурнӑҫпа пурӑнатпӑр. Пирӗн ҫакӑн пек интереслӗ интересленме, кӑткӑсланма ҫав тери пурнӑҫра тӗлӗнмелле ҫынсемпе тӗл пулатпӑр. Пурнӑҫ ҫам пек ӗнтӗ шутласан ахаль пулмасть пуль вӑл тӗлпулусем. Ак пирӗн атте-аннене кӑтартса илесшӗн. Хамӑр хастар ҫемье. Атте-анне пирӗн ҫакӑн пек маттур ҫынсем пулнӑ. Вот халь пӗтӗм хам ҫемье ҫинчен каласа патӑм те, тата ман каласа хӑварас килет ҫакӑнта. Малашне те ырӑ ӗҫпе пӗрле пулас тенӗ шухӑшпа ӗнтӗ ман каласа хӑварасшӑн пирӗн пысӑк юлташ пур. Герой России те пӗр Николай Федорович Гаврилов. Пирӗн ентеш вӑл Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Канаш районӗнче, Канаш районӗнче. Ҫакӑн пек пирӗн вертолетсем, музейсем, уҫӑ сывлӑшра музей пирӗн хатӗрлеме пулӑшакан Николай Федорович Гаврилов пур пирӗн. Унпа эпир питӗ тачӑ ҫыхӑну тытса тӑратпӑр. Пирӗн вӑл ӗнтӗ чӑнах та халӑха, ачасене воспитани пама питӗ пулӑшса пырать. Ҫавӑн пек интереслӗ пурнӑҫра питӗ вӑл, вӑл та калать ӗнтӗ, Мускавра пурӑнма та пултаратӑп эп тет. Анчах та манӑн тет ҫӗр ҫинче пурнӑҫӑн тӗллевӗ тет. Чӑнах та хамӑн пурнӑҫра мӗн чухлӗ ӑс-тӑн пухнӑ, мӗн чухлӗ ҫынсемпе калаҫнӑ, мӗн чухлӗ пурнӑҫра чӑнах та йӑнӑшсем пулнӑ-и, ырӑ ӗҫсем пулнӑ-и, чӑнах та даже пурнӑҫӗнче те вӑл чӑнах та геройство тепӗр вӑл, герой пурнӑҫ те вӑл ахалех пулмасть-ха. Ҫакӑн пек вертолетсемпе вӗҫсе ҫӳресе мӗнле йывӑр самантсенче мӗнле чӑнах та ҫав тери маттур пулса ырӑ ӗҫсем тунӑ вӑл халӑхшӑн, ҫӗршывшӑн, государствӑшӑн. Ҫавӑн пек тӗслӗхсемпе хавхаланатпӑр. Малалла та, конечно, ырӑ ӗҫсем тӑвас килет. Вӗсем валли калаҫҫӗ-ха, каламана кам сан тусу, вара эпӗ калӑп, мӗнле ҫын эсӗ теҫҫӗ, тӳрремӗн куҫарсассӑн. Тусӑрсем те ӗнтӗ хӑвӑра кура хастарсем, паттӑрсем, маттурсем. Сирӗн мӑшӑрӑр яланах ӗмӗр тӑршшӗпе ӗнтӗ вӑл тӗрлӗ ӑмӑртусене тухса ҫӳренӗ. Эсир тухтӑр пулнӑ май килте юлман пуль. килте юлман. Мӗншӗн тесен ҫав тӑхӑрмунмӗш ҫулсенче пирӗн сборный России те пӗринте. Унта тухтӑр вырӑнӗ чӑнах та пушӑччӗ. Мӗншӗн тесен тухман та пуринчен те укҫа-тенкӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа пулӑшакан ырӑ ҫынсем ӗнтӗ нумай пулнӑ пирӗн Чӑваш Енчен. Ҫавӑн пек хӗрсене тӗнче шайне ҫӳлти вырӑна хӑпартма пулӑшакан тӗнче мӗнӗсем спортсменӗсем пирӗн ирӗклӗ майлӑпа кӗрешекенсен Ольга Смирнова пулнӑ пирӗн ӗнтӗ тӗнче чемпионки вӑл. Ҫавсене пулӑшма эпӗ Болгарине пӗрле тухса кайрӑм. Мӗншӗн тесен манӑн те мӑшӑр Владимир Михайлович калать, чӑнах та тет, темле самантсем те пулма пултараҫ, питӗ кирлӗ пулатӑн унта тухтӑр пулнӑ май тесе. Ҫавӑнта тухрӑмӑр. Хӗрача пирӗн ун чухне 18 ҫулта кӑна, питӗ хумханать, тепӗр кунне финал, мана ним те кирлӗ мар, эп тет японкӑна ултӑ хутчен тӗнче чемпионка пулнӑ японкӑна выляса яма та эп хатӗр тет. Ман ҫапах кӗмӗл медаль пулать тет, мана ҫитет тет. Эп калап, Кӗрешӳҫӗ ӗнтӗ вӑл. Кӗрешӳҫӗ вӑл. Аха, хӗрача кӗрешӳҫӗ ӗнтӗ ирӗклӗ майпа. Ольга теп, ҫакӑнта килтӗмӗр теп, финала тухрӑн теп, айта-ха. Пӗрле ларса пӗтӗм калаҫса пуринчен те чуна кӑштах хытартӑмӑр. Пулӑшрӑм, калаҫрӑмӑр, установка теппӗр ӗнтӗ, шухӑш тытрӑмӑр, ҫӗнсе илсе ылтӑн кӗмӗл, ылтӑн медальпе кӑна кунтан каймалла пирӗн тесе ҫавӑнта Болгаринчен пирӗн вара тӗнче чемпионки пулса тӑчӗ Ольга Смирнова. Ҫавӑн пек тапхӑрсем, ҫавӑн пек ӑмӑртусем пулнӑ темиҫе хутчен те тӗнче шайне пирӗн чӑнах та ирӗклӗ майпа кӗрешекен хӗрсене ҫӗклентерме, чӑваш ятне пӗлсе тӑма халь те пулсан ӗнтӗ пулӑшса тӑратпӑр мӑшӑра. Врач пулнӑ май травмӑсем те ҫавӑн пек сипленме, суранланӑ, чӑнах та татах чирленӗ вӑхӑтсенче, самантсенче ҫавӑн пек пирӗн больницӑна килсе сипленсе хӑвӑртрах ура ҫине тӑратса малалла пысӑк ҫитӗнӳсем туса пыраҫҫӗ пирӗн спортсменсем. Вӑл енчен те чӑнах та тухтӑр професси питӗ кирлӗ тесе шутласшӑн ӗнтӗ. Сирӗн ачасем те, мӑнукӑрсем те хӑвӑр ҫулӑрпа хутаҫҫӗ пуль-ха ӗнтӗ. Кама курса ӳсет, ача ҫапла пулать вӑл. Ҫавӑн пек ачасем пирӗн хамӑр хыҫҫӑнах спортсменсем пулчӗҫ тесе шутламалла пулать ӗнтӗ. Медицина ӗҫне вӗсем суйлаймарӗҫ ун чухне. Халь ӗнтӗ мӑнуксем ҫавӑн пек шухӑш тытасшӑн пек туйӑнать-ха. Ҫавӑнпа каласшӑн ӗнтӗ, пурнӑҫра ырӑ ӗҫсемпе малалла та чӑнах та пӗрле пулмалла пуль тесе шутласшӑн. Мӗншӗн тесен, чӑнах та пурнӑҫ вӑл кӗске пурнӑҫ вӑл. Эпӗ каласшӑн, ҫав Турӑ йӗркипе пурне те пӗр пек эпир килет вӗт-ха. Ҫав ҫӗр ҫине пӗр пек, пӗр тан килетпӗр. Пурте пӗр, пӗр пек килетпӗр, пӗр пек каятпӑр ҫак пурнӑҫран. Анчах Турӑ панӑ вырӑнӗ чӑнах кашнин, наверное, кашнин, паллах, расна. Расна пурнӑҫа ӑна пурӑнма пӗлмелле. Эппин, вӑл ӳт-пӳ сывлӑхӗ чун-чӗре сывлӑхӗнчен килет, кулленхи кӑмӑлран килет, пӗр-пӗрне кулса пӑхнинчен килет, пӗр-пӗрне ырӑ суннинчен килет. Людмила Валерьяновна, атьӑр-ха телекуравҫӑсене эпир паян илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ кун сунар. Пурин те ҫирӗп сывлӑх пултӑр, пурте пӗр-пӗрне ырӑ сунса пурӑнар. Сывӑ пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пӗр куплет каласа пӗтересшӗн хамӑр сӑмаха Марина Федоровна Корягина. Пирӗн шел пулин те, эфир вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Ҫавӑн пек эпир вӑйлӑ, телейлӗ пурте, этемлӗх, йӗркелӗх, виҫелӗх пирте. Пурӑнасчӗ пӗрле, кӗвӗҫместпӗр пӗрте, кашнине хисеплесчӗ Турӑ панӑ ӗҫре.